Surabaya, die Hauptstadt von Ostjava, ist die grünste und sauberste Stadt Indonesiens. Sie ist ein Vorbild für uns alle. Die Regierung hat sich zum Ziel gesetzt, neue Parks zu errichten und existierende zu pflegen, um die Luftqualität zu beeinflussen. Wir haben Bungkul-Park besucht, der meistbesuchteste Park mitten in Surabaya. Es gibt hier eine Skateboard- und BMX-Rampe, ein großes öffentliches Theater und einen Spielplatz. Karena Jakarta, Bandung, Surabaya itu kemacetannya semakin tinggi. Kalau kita di jalan ini tanpa taman, tanpa air mancur, ini tingkat stres tinggi. Kemudian yang kedua, dengan banyaknya taman, air mancur, itu mengurangi suhu udara. Upaya apa yang kami lakukan? Yang pertama, Dinas Perhubungan khususnya, mereka punya program untuk menyediakan angkutan massal. Angkutan massal yang dimana satu kendaraan bisa mengangkut banyak orang ya. Jadi nanti akan mengurangi emisi kendaraan bermotor, terus kemudian mengurangi kepadatan gitu ya. Dan juga yang paling penting adalah hemat energi. Itu pertama yang dilakukan. Terus kemudian kalau dari Dinas Lingkungan Hidup kita ada yang namanya Car Free Day yang kita lakukan setiap minggu. Total ada 8 lokasi. Die Regierung hat einen speziellen Bus zur Verfügung gestellt, in dem die Fahrgäste mit Plastikflaschen bezahlen können. Für 3 Plastikflaschen bekommt man einen Aufkleber, der als eine Fahrkarte gültig ist. Die Plastikflaschen werden dann von der Stadt recycelt. Saya ini sangat bagus ya, terutama saya sebagai mahasiswa kan sering pulang kampung. Jadi selain gratis juga kan di kos tuh banyak sampah-sampah kayak botol gitu saya bawa ke sini. Jadi juga menguntungkan buat Bus Surabaya sih. Ya kalau saya berpendapat perlu penambahan armada, juga penambahan titik-titik halte. Masalahnya orangnya turun itu kadang terlalu jauh jaraknya. Melakukan peduli dengan lingkungan, baik dari yang pemilahan sampah itu sendiri sampai mungkin untuk di tempat saya ya, untuk masalah sampai kerja bakti dan sebagainya itu masih tetap ada dari bantuan pemerintah juga. Mungkin sejauh ini pengolahan sampah memang belum optimal ya. Jadi dari kesadaran diri sendiri. Jadi gini, di tempat tinggal kami belakang itu ada sungai. Terkadang saya itu melihat penduduk itu kesadaran untuk menjaga lingkungan itu kurang kesadarannya. Jadi biasanya buang di sungai terlepuk gitu aja. Kesadaran masyarakat ya, kesadaran masyarakat akan kepedulian terhadap lingkungan itu masih terus harus ditingkatkan. Jadi kami menghimbau kepada masyarakat Kota Surabaya, terutama adik-adik semua, bahwa yang pertama yang bisa lakukan adalah mengurangi sampah dulu. Jadi sampah yang Anda hasilkan dimanfaatkan sebesar-besarnya. Jadi responnya tadi kami tunjukkan foto. Foto itu adalah respon masyarakat manakala mereka menjuarai lomba-lomba di tingkat lingkungan. Itu sebagian besar itu kalau kami tingkatnya adalah RT RW, itu sudah seluruh kota Surabaya. Jadi ya itu tadi saya sampaikan bahwa pemerintah kota ini harus memberi contoh dulu. Jadi masyarakat itu kalau disuruh tanpa diberikan contoh pasti banyak menolak. Kemudian yang kedua, kalau itu masyarakat sudah melakukan pengolahan sampah, diberi kemudahan. Sebagai contoh misalnya membayar pajak. Ya. Jadi kalau kami ini
sudah mengurangi sampah, menangani sampah, itu pajak dari contoh dari pajak bangunan itu kita kurangi. Kemudian fasilitas-fasilitas lain, misalnya kampung kami yang sudah berhasil dalam mengurangi sampah, mereka pemerintah kota memberikan fasilitas berupa jalan diperbaiki dan sebagainya. Itu adalah imbal balik antara pemerintah kota dengan masyarakat di Surabaya. Program pemerintah sebenarnya ini ide yang dan gagasan yang cukup bagus ya. Mungkin dari saya sendiri untuk masalah ini ada baiknya jika kalau program pemerintah ini bisa dilaksanakan dengan lebih berluas gitu loh. Eine weitere einzigartige Sache aus Surabaya ist der Joggingpfad, der aus Flip-Flop-Abfällen hergestellt wurde. Es ist eine andere Möglichkeit, Flip-Flops zu recyceln, die die Stadt ästhetisch und farbenfroh macht. Dari segi lingkungan hidup, kita juga berusaha mengurangi pembuangan sampah ke TPA dengan memanfaatkan sandal untuk dipakai menjadi jogging track. Wie wir gesehen haben, kann Surabaya eine Inspiration sein für andere Städte, die auch umweltfreundlicher sein wollen. Wir sollten alle Städte der Welt für zukünftige Generationen sauberer und grüner machen.